tapu pea mo e Hau e fonua, King Tupou VIII. Pea pehē ki he Taʻahine Kuini, Tama Pilinisi, Pilinisi Tupoutoʻa. Kau mai ʻa Haʻa Maʻafu ʻoku kei ʻatā. Tapu ki he Tui Peleʻake, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Palēmia, kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā ʻo e Kapineti, Sea Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he Fale ʻa Matāpule. Pehē ki he kakai, tangataʻi fonua, mo e fefineʻi fonua ʻo Tonga. Kau ako motuʻa puaka. ʻOmi ha ngofua kae fakamafola atu ʻa e ouau talitali ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo e ʻEiki Palēmia Mālō, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻI he lolotonga ni foki ʻoku meʻa eni e Sea Mālōlō ʻo e Fale Alea, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, kae ʻumaʻā e ʻEiki Nōpele Foha, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, ʻo fakafofonga e kakai, kae ʻumaʻā e kau fakaafe. ʻI heʻenau meʻa eni ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, naʻa nau talitali ia ʻo fakahāʻele mai ʻo e Kuatoka. Kuo ui pē mei ʻolunga ke ne foki ange kuo lava e ngāue pea mālōlō. ʻI he lolotonga ni ʻoku tūʻuta ai e meʻa fakaʻeiki ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu. Pea lolotonga fakahifo mai ʻa e kau pāsese ʻoku nau muimui folau mai ʻi he meʻa fakaʻeiki. Ko e Nōpele Vahaʻi, ko ia ʻoku meʻa mai mei ʻAmelika pea mo e meʻa fakaʻeiki kae ʻumaʻā e fāmili. Muimui kotoa mai ʻi hono fakahāʻele mai ʻo e meʻa fakaʻeiki ko ē ʻo Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻEiki Nōpele Vahaʻi foki ko e ʻulumotuʻa ia ʻi he fāmili ko eni ʻoku kau ki ai ʻa e ʻEiki Palēmia Mālōlō Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Lolotonga ko eni ʻa e fakahifo e kau pāsese, meʻa pē ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā ʻa e ʻEiki Nōpele kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā mo e fakafofonga Fale Alea, kae ʻumaʻā e kau CEO ʻo e ngaahi potungāue puleʻanga ʻoku nau meʻa tonu heni ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu ke talitali ʻa e tūʻuta ʻa e ʻEiki Palēmia Mālōlō Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Ko e taha foki eni ia e tā kuonga. ʻIkai ngata pē ki he fonua kae ʻumaʻā e fāmili pea mo e siasi. Ko e tangata naʻe lavameʻa ʻi he puleʻanga taulahi. Pea ko eni mo toe kau fakataha pē ʻa e lotu ʻo kai ʻi he founga ngāue naʻa ne tui ange ke tataki ai ʻa e puleʻanga Tonga. tuku haʻu. Ko e uike ʻoku ne meʻa heni fakataha pea mo e Palēmia kae ʻumaʻā e ʻEiki Fonua. Talitali e fakahāʻele mai ʻa e ʻEiki Palēmia mālōlō, Faifekau Tuʻi Kapoiva Tuʻiʻonetoa. Ko e polokalama foki ʻo e efiafi ni, malama pē ʻa hono talitali ko eni ʻo e meʻa fakaʻeiki, ʻe fakahāʻele hangatonu ai pē mei heni ki hono ʻapi nofoʻanga ki Niutao ki Talafoʻou, ʻo fakahoko ai ʻa e lotu fakafetaʻi fakataha pē ʻa e puleʻanga, ʻa e fāmili, pea mo e siasi. Pea ko e lava ia ʻa e ouau ʻo e efiafi ni. Toki hoko atu leva ʻa e ouau ngaahi failotu ʻi he 4 ʻi pongipongi. Hoko atu ai pē ʻa e ngaahi ouau ʻo e ʻaho Mōnite, ʻo pehē ki he ʻaho ʻe fai ai ʻa e lulululu fakaʻosi, pea mo e fofonga ʻo e taki ko eni ʻo e fonua, Faifekau Tuʻi Kapoiva Tuʻiʻonetoa. Lalu tuku mo e kātoanga fakamāvae ʻi he ʻaho Tūsite. ʻI he efiafi ni, kei meʻa pē ʻa Elisiva Taukavetu Vahaʻi, mei he fale ʻo Vahaʻi. Kae ʻumaʻā e houʻeiki, pea mo e ʻEiki Palēmia, kau minisitā, kau fakafofonga, kau CEO, pea mo e kau fakaafe tokolahi ʻoku nau tefua heni ʻi he malaʻe Makapuna Fuaʻamotu, hono talitali ʻo e meʻa fakaʻeiki. ʻEiki Palēmia mālōlō ʻo Tonga, ka ko e fakafofonga Fale Alea lolotonga ia ʻo Tongatapu 10. Kamata mei Lapaha ʻo aʻu ki ʻEueiki. Ko e vāhenga ia ʻa e fakafofonga ʻi he pō hiva Tuʻiʻonetoa. Taimi ni foki ʻoku tuni e kau polisi ʻoku nau laka atu ki he vakapuna. Nautolu te nau fai ai e kauala. Ko e meʻa fakaʻeiki ki he meʻalele ʻe fai ai ʻa e fakahāʻele. Ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ai, ko e talitali fakapuleʻanga eni ʻoku fai. laiseni ʻo e siva taʻu kuo ne tuku mei fale ʻo Vahaʻi. Pea mo e kau fakaafe tokolahi. Ko e ʻive ko hono talitali ʻa e meʻa fakaʻeiki. Tonga ni, ʻe lolotonga ni ko e maʻu mali ʻa Polisi pea mo e meʻa fakaʻeiki ena. Fai mai hono fakahā ʻe he kāinga ena Nōpele Vahaʻi. Kau mai e tuofefine ʻo Pōhiva, pea mo hono ʻofefine. Kau mēmipa ʻo e fāmili naʻa nau muimui mai ʻi he meʻa fakaʻeiki pea mei ʻAmelika. Ouau mamalu ʻaupito, ʻaupito ʻaho ni. ʻOku siʻi longo ʻa e fonua, nautolu kotoa pē kuo nau meʻa mai ki he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu. Koeʻuhi ko hono talitali ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻE lolotonga ni ʻoku ʻamanaki ke fakakakato ʻe he kau polisi Tonga ʻa e ouau ki hono fakatoka ʻo e fuka. Pea ka hili ko ia te nau toki fakahāʻele leva ʻa e meʻa fakaʻeiki ki he meʻalele fakahāʻele. Kei meʻa pē foki ʻa Vahaʻi, kae ʻumaʻā ʻa Sepiuta. Tonga ni ko e lolotonga fakatoka ʻe he kau polisi ʻa e fuka Tonga ʻi he taimi ni pea kuo meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia pea mo e kau nōpele, houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā e kau fakaafe kotoa pē ʻoku ʻi heni, nau meʻa kotoa ki ʻolunga ke fai ʻa e fakaʻapaʻapa. ʻI he lolotonga ni foki kuo lava hono fakatoka ʻo e fuka Tonga ʻi he meʻa fakaʻeiki, teuteu atu leva ʻa e toni kau polisi ki hono fakahāʻele ʻa e meʻa fakaʻeiki ki he meʻalele. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kei meʻa pē ʻa Nōpele Vahaʻi, kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo e fanga tuofāfine, fānau ʻa Pōhiva, naʻa nau muimui folau mai mei ʻAmelika. Nau tuʻu pē ʻo vakai, mamata ki he fatongia ʻa e potungāue polisi ʻoku fakahoko ʻi he taimi ni. Nau laka mai laine ua, teuteu ki hono fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki. Meʻa foki e Taʻahine Pilinisesi ko ʻElisiva heni, taha pea mo e ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, ʻEiki Nōpele Foha, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga Fale Alea, kau CEO mei he ngaahi potungāue, mo e kau fakaafe tokolahi, ke fakahā ʻa e fakaʻapaʻapa, ʻa e loto houngaʻia ki he mateaki līʻoa naʻe fai ʻe Pohiva Tuʻiʻonetoa maʻa e puleʻanga ʻo Tupou pea mo houʻeiki. Lolotonga ni ʻoku kei meʻa kotoa pē kau fakaafe ki ʻolunga ke fakahā ʻa e fakaʻapaʻapa mei honau ngaahi meʻaʻanga. ʻI he taimi tatau, ko e kau polisi ʻoku nau lolotonga fatongia ki hono fakahāʻele atu ʻa e meʻa fakaikiiki ki he meʻalele ʻe fai ai ʻa e fakahāʻele. ʻOku ou vakai holo ʻi he lolotonga ni ʻoku tokolahi ʻaupito ʻaupito ʻa e ngaahi kupu ʻo e fāmili ʻoku nau lava mai mei tuʻapuleʻanga ʻi he vehetapa kehekehe ke kau fakataha ʻi he fakamāvae pea mo e meʻa fakaʻeiki ʻo Pohiva Tuʻiʻonetoa. ʻOku tafaʻaki heni ʻa Fitaiaki Namoa. Lava mai pea mei ʻAositelēlia ke kau fakataha pea mo e toenga ʻo e fāmili ʻIsa. ʻE ngalo ʻapē ʻa Tutulu pea tau. Pea mo e ngaahi mafu ʻofa ʻoku nau toka pea mei ai. Ko e sika ia mei he kuohili. ʻAho ni, ko ʻenau fānau tama eni. Kei meʻa pē ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻElisiva Taukionetuku Vahaʻi ʻi hono meʻaʻanga. Kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻa e houʻeiki e fonua ʻoku nau meʻa heni, ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e kau minisitā. Nau meʻa kotoa pē ki ʻolunga fai fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki Palēmia mālōlō ʻo Tonga, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻI he lolotonga ni foki kuo toka ki he meʻalele fakahāʻele ʻa e meʻa fakaʻeiki kei fakakakato ʻa e fatongia ʻa e Potungāue Polisi, pea ʻe hoko atu leva ʻa e ouau ʻa e fakahāʻele ki Niutao, ki Talafoʻou, ʻo toki fakakakato ʻa e ouau he efiafi ni, ʻa ia ko e failotu pē ʻe taha, ʻe failotu fakataha pē ʻa e puleʻanga, fonua pea mo e siasi. Pea ka hili ko ia ko e lava ia ʻa e ouau talitali ʻo e meʻa fakaʻeiki. Ko e ʻamanaki foki eni ke mavahe mai ʻa e meʻalele, kuo lava fakakakato e fatongia ʻa e Potungāue Polisi. He lava pē ke u pehē ʻe kau e fakahāʻele ʻo e ʻaho ni ʻi he fakahāʻele tokolahi ʻaupito ʻaupito ʻo Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻo fakatatau pea mo e fuʻu kakai tokolahi ʻoku nau tefua ʻi malaʻe vakapuna Fuaʻamotu. Ko e Taʻahine Pilinisesi ʻElisiva Taukionetuku. Hangehangē kiate au ko ia ʻe meʻa ʻi he meʻalele ʻo e fakahāʻele ʻa e meʻa fakaʻeiki. ʻI he taimi ni ko eni ko e fakahāʻele eni kuo kamata mai. Muimui mai ai pē ʻa Nōpele Vahaʻi. Kae ʻumaʻā ʻa e fāmili tonu ʻo Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Nau muimui folau mai ʻi he meʻa fakaʻeiki pea mei ʻAmelika Lahi. Fai fatongia foki ʻa e Potungāue Polisi he ʻaho ni ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa ko e taha ia ʻa e ʻEiki Minisitā Polisi mālōlō naʻa ne fai fatongia ʻi he Potungāue Polisi. Lolotonga ni ʻoku laine ua pē kau polisi he tafaʻaki ʻo e meʻalele fakahāʻele. Fakaʻapaʻapa ʻi he ʻEiki Minisitā Polisi mālōlō ʻo e Potungāue. Hoko mai ʻa Nōpele Vahaʻi. Kae ʻumaʻā ʻa e tuofefine. Pea mo e ʻofefine ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Kau folau eni mei ʻAmelika, nau muimui mai fakataha ʻi he Talitali kinautolu he uitou. Hena Tuʻiʻonetoa, kae ʻumaʻā ʻa Fotofili, pea mo Fetaiaki Namoa. Mei he kau ʻulumotuʻa. Meʻa atu e Taʻahine Pilinisesi ʻElisiva Taukionetuku. ʻO meʻa ki he meʻalele fakahāʻele pea ko e taimi ni. Kamata leva ke ngāue atu ʻa e ʻū meʻalele fakahāʻele ʻa e meʻa fakaʻeiki hangatonu ki Niutao, ki Talafoʻou. ʻI he taimi ni foki ko e mavahe eni e fakahāʻele pea mei he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu. Ko e meʻalele ʻe tolu ʻa e Potungāue Polisi ʻoku nau ʻi muʻa ʻi he meʻalele fakahāʻele. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku muimui ʻi he fakahāʻele ʻa e ʻEiki Palēmia, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Kau minisitā ʻo e Kapineti. kau fakafofonga ʻo e kakai pea mei he Fale Alea ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e kau CEO ʻo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga mo e kakai tokolahi mei he fāmili kae ʻumaʻā e fonua. Nau kau fakataha ʻi he fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he fofonga ʻo Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻIsa, naʻa taku kuo te tālakulaku. Ka ʻoku moʻoni pē lau ʻa e punake ʻoku tō e hau kaukaua. He naʻe kaukaua ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne fakahoko. Naʻa ne ngāue ko e ʻAteni Seniale ʻa e puleʻanga he taʻu lahi. Naʻa ne hoko ko e mēmipa Fale Alea. Naʻa ne hoko ko e mēmipa Kapineti. Pea ne hoko ko e Palēmia ʻo Tonga. Fakahaʻele tokolahi ʻaupito, ʻaupito eni ʻoku ou vakai ki ai. Pea tā pē pea ngali ʻa e loto tō ʻa e kakai e fonua ke nau kau mai ki hono fakahaʻele ʻo e ʻEiki Palēmia mālōlō ʻo e fonua, Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Fānau ē pea mei he Tau Maluʻi Fonua, ʻoku hangē ke nau tuʻu kotoa, fai ʻa e fakaʻapaʻapa ki he meʻa fakaʻeiki. Aʻu mai eni e fakahaʻele. Ki he hōtele Siniki. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito ʻa e muimui mai ʻa e ngaahi meʻalele pea molumalu. Ko eni tūʻuta ko eni e fakahaʻele ki he ʻapi nofoʻanga ʻo Pōhiva ki Niutao. ʻE fakahoko leva ʻa e failotu fakataha pē ʻa e puleʻanga pea mo e fāmili pea mo e siasi. Pea ka hili ʻa e failotu ko ia, ko ʻene kakato ia ʻa e ouau talitali ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻE toki hoko atu ʻa e ngaahi polokalama failotu he 4 he efiafi ʻapongipongi. Pea ʻe femoʻuekina ʻaupito pea mo e Mōnite, he ko e ʻaho fakaʻosi ia ki he ngaahi fatongia ʻo e ngaahi hala, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi ʻofa. Mo e ngaahi tatau ʻa e ngaahi haʻa mo e ngaahi fāmili ki he meʻa fakaʻeiki. Toki fakahoko hono kātoanga fakamāvae ʻi he ʻaho Tūsite. Pea toki fakahāʻele pē mei ai ki he faʻitoka ko ʻUtuangiangi, ki Makaunga he lotu. Fakaofi mai e fakahāʻele he taimi ni ki he mangafā ko eni. Fetaulakiʻanga ʻo e haʻu pea mei Malae Vakapuna pea mo e hala ʻoku ʻalu ki Halaliku, ki Lavengatonga. Ko e pekia foki eni ʻa Pōhiva, ʻoku ne kei lolotonga ʻi he Fale Alea ʻo Tonga pē, ko e fakafofonga Fale Alea ia ʻo Tongatapu 10. Fakalaka mai eni ʻa e fakahāʻele he foʻi mangafā. ʻAlu ki Peleʻake. Kolosi heni he hala taupī ki Tatakamotonga. Hoko atu ai pē ʻa e fakahāʻele ʻi he hala Taufaʻāhau ki Niutao, ki Talafoʻou. Taha foki e ngaahi talēniti ʻo Palēmia Mālōlō ko e faʻu hiva. Pea ʻoku ʻi ai ʻene ngaahi hiva, ʻo kau ai ʻene foʻi hiva ko e Fuʻu Toa Fakamāliki Palasi. Koeʻuhi pē ko e ʻapi ko eni ʻoku nofo ai ʻa Pōhiva ʻi he ʻaho ni, ko e feituʻu ia naʻe tuʻu ai e fuʻu toa, Toa Fakamāliki Palasi ʻi he ʻaho ʻaneafi. Pea ko e anga pē ia ʻene fakaʻānaua. Ko ʻene fai fatongia ki he fonua kae ʻumaʻā e puleʻanga ʻo Tupou. Makatuʻunga pē ia. ʻE langa hake ʻa e fale ʻo Tupou pea mo e puleʻanga ʻo Tonga. Fakahau, fakahoko atu ko e live stream ia ʻa e Broadcom 87.5. Lolotonga fakahoko atu ʻa e fakahāʻele ʻo e meʻafai ki he hala taupī he taimi ni. Fou fakatokelau ki Tatakamotonga. Molumalu ʻaupito ʻa e fakahāʻele. ʻA e ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e meʻalele eni ʻe tolu ʻa e Potungāue Polisi ʻoku nau muʻomuʻa ʻi he meʻalele fakahāʻele. ʻOku hoko mai ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Siaosi Sovaleni, ʻi he tuʻa ʻo e meʻalele fakahāʻele. Pea ʻoku hoko mai ai ʻa e houʻeiki nōpele, Nōpele Tuʻivakanō, Nōpele Fohe. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi meʻalele ʻa e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Kae ʻumaʻā ʻa e kau fakafofonga ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Meʻa pē foki e taʻahine Pilinisesi. ʻE lisiva Taukionetuku Vahaʻi ʻi he meʻalele fakahāʻele. Fakamatala naʻa ku fakahoko atu ʻanenai, kau foki ʻa Nōpele Vahaʻi ʻi he meʻa mai ʻi he vakapuna pea mei ʻAmelika. Muimui folau mai ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko hono ʻulumotuʻa ko Vahaʻi. ʻIo, ko e ʻaho ni ia. Kei ngangatu pē e ngaahi kakala ʻo tutulu pea tau. Toko moʻoni pē ʻa e tala ia ʻa e fonua lolo pāongo ʻe hopo ki hala, ʻo ala ki hoʻo kavenga. Ko e Ualulu pea mo e Likuvalu, tao fōtoi pea mo e Tuʻi Tapavalu, tao tala pea mo e moʻunga laulau. Ko e tala ʻo Tonga ē. ʻAho ia ʻaneafi. Ka naʻe hanga ʻe Pōhiva Tuʻiʻonetoa ʻo ʻomi e lotu ʻaukai. Ko ia ʻa e Ualulu pea mo e Likuvalu. Ko ia ʻa e tao fōtoi pea mo e Tuʻi Tapavalu. Afe mai eni e fakahāʻele ʻe mautolu ʻi ʻAlaki Fonua. Hanga fakatokelau ai ʻi Hala Tāufaʻāhau ʻi Tatakamotonga. Fakataumuʻa ki Niutao, ki he ʻapi nofoʻanga ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻE fakahoko mei ai e ngaahi ouau fakamāvae kotoa pē ʻo e meʻa fakaʻeiki. Fakamāvae ʻa e puleʻanga, fakamāvae ʻa e siasi, fakamāvae ʻa e fāmili. Fakahoko kotoa ia mei he efiafi ni. Toki fakahekeheka ʻene folau ʻi he ʻaho Tūsite. Kau eni e fakahāʻele mamalu, pea molumalu, tokolahi, pea fakaʻeiʻeiki. Taha foki e moto e ngāue ʻa Pōhiva he taimi naʻe palēmia ai. Ne fakaʻaongaʻi pē kiʻi foʻi sētesi mei he hiva naʻe faʻu heʻene kui. ʻOku ʻikai ʻaonga e mohe, ka ʻoku lea pē ngāue. Pea lolotonga ʻene hoko ko e taki e fonua, naʻa ne fakaʻaongaʻi leva e kiʻi foʻi lea ko ia, ʻoku lea pē ngāue. Ko ia ʻa ʻene siate folau. Ki hono tataki ʻo e fonua ko eni ko Tonga. ʻIo, ko e ʻaho ni kuo ʻosi, kuo lava. Ka heʻikai ngalo e fofonga ʻo Pōhiva he kakai tokolahi ʻo e fonua. Tautautefito ki hono vāhenga Tongatapu 10. He naʻe lea pē ʻene ngāue. Naʻe ʻikai ke fuʻu mamafa ki he longoaʻa e politikale. ʻA naʻa ne mahuʻingaʻia ange ʻi he kakai, pea ke lea pē ngāue. Kamataʻanga eni ʻo Lapahā, pea ko e kamataʻanga eni ʻo e vāhenga fili ʻo Tongatapu 10. Naʻe tokangaʻi ʻe Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Kamata eni mei Lapahā, Hoi, Nukuleka, Makaunga, Talafoʻou, Nautoka, Manuka, Kolonga ʻafā Niutōua pea mo ʻEueiki. Aʻu mai ena e fakahāʻele ki he faʻitoka ko Loma ʻi Lamaha. Pea ʻoku ou tui ʻoku malimali mai ʻa e kau pekia tokolahi he kolo ni. Nau manatua e fofonga Pōhiva he taimi naʻa nau kei moʻui ai. ʻIkai ke fai ha lau ki he langa fakalakalaka. Ka ko e ngaahi ngāue kehekehe ne toʻo ai e loto ʻo e vāhenga ni, heʻenau kei fili pē ai ʻi he fili Fale Alea ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻAho ni kuo tātāʻalo mai, kuo ʻosi, kuo lava. ʻAho ʻaneafi ko e fī ē. Tongatapu 10 fī ē. ʻAho ni, Tongatapu 10, mou fī ā. Aʻu mai ena e fakahāʻele ki Talasiu. Aʻu mai ena e fakahāʻele ki Hoi, Māpohoi ʻa Tēvolo. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa hono teuteu ʻe he kāinga ko eni, Māpohoi ʻa Tēvolo, e veʻehala. Ngaahi pou ʻuhila ʻoku haʻi ai e ngaahi ngatu, fakaʻilonga ʻuli mo e fakaʻilonga vāleti. Haʻi ai e ngaahi taʻo vala. Ko e fakahā pē ʻa e houngaʻia. ʻI ai e ngaahi faʻē ʻoku nau tangutu pē ʻo tātāʻalo pē ko e fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki honau fakafofonga Fale Alea. Tolou ʻa e ongo kauhala ʻoku teuteu ʻaki e ngaahi koloa fakatonga. Ngaahi pou ʻuhila kotoa pē ʻoku haʻi ai e ngaahi taʻo vala, ngaahi kie Tonga. Mo e fakaʻilonga ai pē ʻo e fakaʻapaʻapa ki he mole kāfakafa ʻi Tongatapu 10. Fakaʻilonga ʻuliʻuli pea mo e vāleti. Kāinga ko eni Māpohoi ʻoku nau nofoʻi pē veʻehala ʻo fai pē e tātāʻalo mei ai ki he meʻalele fakahāʻele. Fakalaka mai eni ʻa e fakahāʻele ʻi Māpohoi ʻa Tēvolo. Hoko atu fakatokelau ai pē ki Makaunga he Lotu. Ko Makaunga he Lotu foki, ʻe fakahāʻele mai ʻa Pōhiva ʻo tanu ai ʻi he ʻaho Tūsite. Toka ai ʻene ongo mātuʻa ai ʻi he malaʻe ko ʻUtuangiangi. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kau eni ʻi he fakahāʻele tokolahi ʻaupito, ʻaupito. Fakahoko fakahangatonu atu foki ʻa e fakamatala ko eni ʻi he live stream ʻa e 87.5 FM ʻa e Plotcom. Lolotonga ʻi he vahaʻa ko eni ʻo Hoi pea mo Makaonga he taimi ni, ka ʻoku feʻunga tonu ʻa e fakahāʻele pea mo e feituʻu ʻoku ʻi ai e ʻapi tukuhau ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Feʻunga tonu ʻa e fakahāʻele pea mo e hala hola ʻo Nukuleka. Taha foki eni ʻa e ngaahi poloseki naʻe fakahoko ʻi he taimi ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻOku ou tui ʻe ʻikai ngalo ʻi he kāinga ʻo Nukuleka, ka hoko mai ha fakatokanga tsunami, ko e hala eni te nau hola ai ki loto fonua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ʻi he kuohili, ka naʻe lava ʻa e langa fakalakalaka ko ia ʻi he taimi ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻA ia ko e taha ia e ongo hala hola ʻe ua ʻi Tongatapu 10, ko e hala hola ʻo Nukuleka mo e hala hola ʻo Manuka. Aʻu mai eni ʻa e fakahāʻele ki he matakolo ʻo Makaunga he Lotu. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻo Makaunga he Lotu, ʻe fakahāʻele mai ki ai ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Ko e kāinga eni kuo nau ʻosi maau pē ʻi he veʻehala, nau tālolo ai ʻi he veʻehala. Fai ai e fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he toʻa ʻo e kolo, kae ʻumaʻā e vāhenga, fāmili. ʻAho ni kuo ne taʻataʻalo mai. Fāmili, Lehaʻuli kae ʻumaʻā e fonua mou nofo ai. Mou hoko atu ā ʻa e fakapuepue. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e teuteu ʻa e kāinga ni hono talitali, teuteuʻi lōua ʻa e ongo tafaʻaki kauhala, ngaahi fakaʻilonga ʻuliʻuli, pea mo e lanu valeti. Ko e faʻitoka eni ko ʻUtuangiangi, ko e faʻitoka eni ʻe fakahāʻele mai ki ai ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa ʻi he ʻaho Tūsite. Lolotonga fakahoko e fakahāʻele ʻi Makaunga ʻi he taimi ni. Tālolo pē kāinga he veʻehala, fai pē ʻa e fakaʻapaʻapa fakaʻosi. Aʻu mai eni ʻa e fakahāʻele ʻi he kamataʻanga ʻo Talafoʻou. Fakaʻofoʻofa ʻaupito mo hono teuteuʻi he kāinga ni ʻa e ongo tafaʻaki ʻo e hala. Fai ai e fakaʻapaʻapa fakaʻosi ʻi he sino moʻonia ʻo e kolo ni. ʻO aʻu ai ʻa Talafoʻou ki he langilau. Aʻu mai eni e fakahāʻele ki he ʻapi ko Tukumotafa, ʻapi ʻo Lauaki. Malumalu ʻaupito ʻaupito ʻa e fakahāʻele. Tokolahi ʻaupito ʻaupito ʻa e kakai kuo nau kau mai ʻi he fakalangilangi mai pea mo muimui ki he fakahāʻele mai ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Langilangiʻia ʻaupito ʻaupito ʻa e fāmili ko eni. Koeʻuhi ko e meʻa mai ʻa e houʻeiki nōpele fonua kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni, kae ʻumaʻā e kau mēmipa Fale Alea, kau taki ngāue ʻo e ngaahi potungāue ʻa e Puleʻanga, Potungāue Polisi, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu kotoa pē, ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fonua ni pea mo e Puleʻanga, kau ʻi hono fakahāʻele mai ʻo e ʻEiki Palēmia mālōlō ʻo Tonga, ʻa ko Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Vaʻu mai eni ʻa e fakahāʻele ki he ʻapi nofoʻanga ʻo e ʻEiki Palēmia Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻApi eni ko Niutao. ʻI he taimi ni foki ʻoku meʻa atu ʻa Nōpele Vahaʻi ki fale. Kae ʻumaʻā Vahaʻi Fefeka ʻoku ne muimui atu ai. ʻOku ou tui pē ʻoku vave ʻaupito ʻaupito pē ʻa e taimi, ʻa e fai ʻa e ouau lotu he efiafi ni. ʻI lolotonga ni foki e teuteu fai lotu. Fakahoko atu ia ʻe Faifekau Neti Pōhiva, Tuʻiʻonetoa. Hotau lotolotonga. Fakatapu heni kia Vahaʻi. Kau mai houʻeiki. Fakatapu ki he kau taki lotu. Vahaʻi Fefeka, kae ʻumaʻā Maʻu, mo e kau tauhi fonua. Fakatapu ki he Fakahū. Pehē foki ʻeku fakatapu ki he uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau, pea pehē ki he fāmili hono kotoa pē. Fakatapu atu Pōhiva. Fakamolemole ko e hingoa pē ia naʻa ta feohi ai. Ka tuku e ʻatā ke talangofua ki he fekau ʻo e efiafi ko eni. ʻO hangē pē ko hoku tala, ʻo fetuʻutaki ke u haʻu ʻo talitali koe, pea ke fai ha fāmili ʻo e fāmili he efiafi ni. Pea toki fakaʻatā ki he siasi ke nau hoko mo kamata ʻapongipongi. Kāinga, ne talu hono fakahoko mai e fatongia ko eni, moutolu ʻoku ʻikai ke mou meaʻi au. Ko e lahi ʻa e tamai ʻa Pōhiva, ko e siʻi ʻeku tamai. Pea ʻalu ʻemau tamai ʻo mali ki Fasi-mo-e-Afi ʻa Tungi. Pea mo ʻemau faʻē ko hono kelekele ʻoku mau tangutu ai, Hala Sālote. Pea ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu heni ke fakakakato e fatongia e fāmili. ʻI he taʻu 2021 naʻe ui ange tuʻutuʻuni he konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kuo kakato ʻeku ngāue. Ke hoko ko e faifekau mālōlō. Pea fetuʻutaki ange ʻa Pōhiva kiate au, Neti, kuo ke aʻu, ko au eni ʻoku ou molomolo muivaʻe atu pē. Te u aʻu atu pē. Pea naʻe aʻu pē ki ai. ki he taʻu ʻo e ngū fakafolofola. Pea kuo ne tatau mai, pea ko e ʻuhinga ia ʻetau fakataha he efiafi ko eni. Talaange ʻa e failotu, meaʻi pē he kau taki lotu. Ko homau fatongia, ko e hā ʻa e veesi manako ʻo e pekia? Ko e hā hono tuʻunga? Ko e hā ʻene ngāue? Ko e hā hono lakanga pea ʻoku mau fakakaukauʻi ha folofola ke fakakakato ʻaki e fatongia ko ia. Pea naʻa ku teuteu e ngaahi himi, teuteu e ngaahi folofola koeʻuhi ko e fāmili ʻo e efiafi ko eni. ʻAnepongipongi, hoko e 6, pea ʻoku fakamolemole atu ko e hala lotu eni. Pea ʻoku toʻo mai ʻa ʻemau tohi fakafeangai koeʻuhi kuo pau ke mau lau e folofola ʻo e ʻaho ko ia. Toki mahino ai kiate au ʻi he Saame ʻo e ʻaho ko eni. Hangē pē ia ko e folofola, ko e lea mai ia ʻa Pōhiva. He naʻe talu ʻene hiki, pea mo ʻeku nofo ʻo sio ʻi he ngaahi fetuʻutaki lolotonga ʻoku toka ʻi ʻAmelika. Naʻa ne tala mai, ʻoku tali pē ke mālohi ka foki atu. Ka toki mahino he tali fatongia ʻa hono ʻofefine he failotu kotoa pē, ne hūfia honau loto fale. Pea mahino ai kiate au. Tā naʻe ʻilo pē ʻe Pōhiva. Tā ko ʻene folau mai ʻo hangē pē ko e efiafi ko eni. Ne kole e ʻofefine ke ʻave ki falemahaki. Pea talaange ʻe Pōhiva ʻikai. Hanga mai ʻa Pōhiva ia ʻo konakiʻi kinautolu ki ha meʻa te nau fononga ai ʻi he kahaʻu, pea mo ha meʻa te nau moʻui ai he hoko atu e fononga. ʻOku liliu ai pē, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ngaahi folofola mo e ngaahi himi. Koeʻuhi ʻoku fakamahino mai kiate au ʻi he Saame pē naʻe toki lau he pongipongi ni ʻo e ʻaho ni. ʻOku hangē pē ko e pānamanaki mai hono leʻo. Pea ʻoku hangē pē ko haʻane lea mai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā e fāmili. Ko ʻene tatau ia. Ko e himi ʻo e ʻaho ni, ko e 535 ʻo e folofola himi. Ke tau hiva, ko e ʻofa hulu, sio ʻofa ē, mamaʻo he ʻatamai kotoa. Ka feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e loloa he ʻofa na. Ko e ʻofa hulu, sio ʻofa ʻEiki, ko hai ha taha te ne faʻa ʻau. Kae feinga, kau fie tala hano konga siʻi, ʻofa ne kumi ke hia ko au ʻo fakaofi. Te ne faʻa Neongo ʻeku vale hono lau, he ʻofa ko ē hono kiʻi liliu. Kae kei fekau pē ke te ʻalu atu ʻo fakafonu ʻeku ngeʻesi ipu he matavai. Vale hono lau, he ʻofa ko ē hono kiʻi liliu. Kae kei fekau pē ke te ʻalu atu ʻo fakafonu ʻeku ngeʻesi ipu he matavai. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au ʻo taki ki he matavai moʻui. Ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu, pea u mātaʻi ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Fakafonu ʻofa au ʻo taki ki he matavai moʻui. Kae u toutou utu ai ʻo nofo maʻu pea u mātaʻi ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Veesi fakaʻosi. Pea ka ʻiloa ne te sio ʻa Sīsū tonu ʻo femataʻaki, te u toki ʻilo kano ʻa e lolo, lolo, toma ʻoku puivi ai e ʻofa. Tuku ke lava atu ʻa e Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Taumaiā pea u talanoa pea mo e uitou, he naʻa ku ʻohovale he meʻa kuo hoko. Fakamahino mai he uitou ʻo ne talanoa ʻa e fokoutua naʻe moʻua ai ʻa e tehina ko eni. Naʻe mahino pē ia ʻi he lau ʻa e kau toketā, ko e faingataʻa ki hono kidney, kidney failure. Hūfanga he fakatapu. Ke fai pē ʻa e feinga ʻo hangē pē ko e tuʻutuʻuni, ka naʻa ne ʻiloʻi pē ʻo hangē ko e meʻa naʻa ku talaloto ʻaki. Naʻe fakamahino pē ia ʻe Pōhiva ki he fānau, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻe tukuange ia. He kuo maau ia ke ʻalu ki hono ʻapimaʻu. Ko e Saame 16, ʻa e Saame ʻo e ʻaho ni, ko e Saame ʻa Tēvita. Pea ko e hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, naʻa ku lau pē ʻa e Saame ni, pea ko e hangē pē ko e lea mai ʻa e tehina ko eni kiate au, ki he tuʻunga kuo aʻu ki ai, kae ʻumaʻā e tatau kuo ne fai mai ki he fāmili. Ke ke tauhi au ʻe ʻOtua, he kuo u hūfanga ki he ʻAfiona. Kuo u lea kia Sihova ʻe hoku laumālie, ko hoku ʻEiki koe, ʻoku ʻikai haʻaku lelei ʻo mamaʻo mo koe. Naʻa ke pehē ki he kau māʻoniʻoni ʻoku ʻi māmani, ko eni ia ʻa e kakai fungani, ko ʻeku manako ʻoku kātoa ki ai. Ko ʻenau mamahi ʻe fakautuutu, kuo nau fetongi ʻaki ha foʻou. ʻE ʻikai te u lilingi ʻa e kava totoʻia ʻo ʻenau ngaahi feilaulau, pea ko honau ngaahi hingoa ʻe ʻikai puʻaki ʻe hoku loungutu. Ko hoku ʻinasi ʻi he tofiʻa mo e ʻinasi ʻo ʻeku ipu ʻa Sihova, ʻoku ke pukepuke hoku koloa. Kuo falō kiate au ʻa e ngaahi afo ʻi he ngaahi potu ʻoku sai. ʻIo, ʻoku fakaʻofoʻofa kiate au ʻa e tofiʻa ni. Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻa ia kuo ne faleʻi kita. Seuke, ʻi he ngaahi pō kuo ako mai hoku ngaahi kofuua. Kuo u ʻai ʻa Sihova ʻi hoku ʻao maʻu pē. Ko e meʻa ʻi heʻene ʻi hoku toʻomataʻu, ko ia ʻe ʻikai te u ngāue. Ko ia, kuo neka ai ʻa hoku loto, pea vikiviki ʻa hoku ʻelelo, kae ʻumaʻā e nofo falala foki ʻa hoku kakano. He talaʻehai te ne liʻaki ʻa hoku laumālie ki lolofonua. ʻE ʻikai te ne tuku ʻa hoʻo pele ke sio ki he ʻauha. Te ke fakaʻilo kiate au ʻa e hala ki he moʻui na, ʻoku feʻao mo koe ʻa e fonu fiefia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ho toʻomataʻu ʻo taʻengata. Ke ke tauhi au ʻe ʻOtua, he kuo u hūfanga ki he ʻAfiona. ʻOku lea ia kia Sihova ʻe hoku laumālie, ko hoku ʻEiki koe, ʻoku ʻikai haʻaku lelei ʻo mamaʻo mo koe. Meʻa ia naʻe mahino kiate au, talu ʻeku feohi hake pea mo e tehina ko eni. Naʻe nofo pē ʻi fasi pea sai ʻene ako pea hiki atu ia ki muli ʻo hoko atu ai ʻene ako. Pea ʻalu ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻo hangē ko ia ʻoku haʻu ʻo ngāue ʻi he ngaahi potungāue kehekehe ʻo e puleʻanga. Fai mai ʻa e fononga, he ko e tala, naʻe kamata ngāue pea ʻalu ange, pea lea ange ʻemau tangataʻeiki ʻi ʻapi kiate ia, Pōhiva, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga ʻi he ngāue fakapuleʻanga, pe ko ha ngāue pē he siasi, naʻa mo e fāmili, ko e talangofua. Pea ne talaange ki ai, sio mai kiate au, ʻalu pē ʻo penisoni he potungāue polisi he talangofua pē. ʻUluaki ko e talangofua, ua ko e faitotonu. Fetuʻutaki ange ʻa Pōhiva, talaange kuo fili ia ke hoko ko e Palēmia ʻo Tonga. He ko e ma talanoa, ma talanoa fakaetokoua pē. ʻIkai ke ʻai ia ʻo ʻalu he mītia pe ko ha meʻa. Pea ko e lea pē naʻa ku talaange kia Pōhiva. Ke manatu ki he lea naʻe fai ʻe heʻetau tamai. Ke mahino kiate koe, ko e fili ko ē ki he tuʻunga ko ena, ko e tuʻunga ʻo e sevāniti. ʻOku ʻikai ko e palēmia ke ke ʻalu ʻo luelue he hoʻatā hē pea ʻoku ke mavahe koe pea mei he kakai. Fakafetaʻi ʻoku falala e puleʻanga, ʻa e tuʻi, pea mo e fonua, he ko hai naʻa ne ʻilo te tau kau ʻi ha lāngilangi pehē. Ka ke manatu, ko e sevāniti koe. Ka ke manatu ki he akonaki naʻe fai, ngāue fakasevāniti maʻa e taha kotoa pē. Ikuna pē ia kuo fai ʻe he tehina ko eni. Fakahoko fatongia ngaahi potungāue kehekehe, tuku kehe pē kapau ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au ia naʻe tuli ha potungāue. Lahi nofo muli. Ka naʻe teʻeki ai ke ongona au ha potungāue naʻe fou ai pea ne fai ha meʻa ke mau mamahi. ʻE mamahi pē kau mamahi ia, ʻo fakatatau ki honau loto mo honau fakakaukau. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku ne kai e paʻanga e fonua. Pea ko e lea ʻe fai ʻe Pōhiva ʻo hangē ko ē naʻe talaloto ʻaki. Nanasi, he tali e fononga kotoa pē. Ne ʻomi ai kiate au ʻa e lea fakaʻosi naʻe fai ʻe Tēvita pea ne pekia. Ko ʻeku ʻalu ē he hala ʻoku fou ai ʻa māmani kātoa. Mau ʻofa lahi atu, Pōhiva. Talaloto e kakai naʻa ke tokoni, pea ke fai ʻofa maʻa kinautolu. Pea hangē ʻoku ou langilangiʻia au hoʻo ʻofa, hoʻo tokoni, hoʻo fua fatongia, heʻenau talaloto maʻa mai. Tauange ke toka ʻi he nonga, pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Meʻa pango pē naʻe ʻikai ke meʻa mai e palēmia, naʻe tala mai ke nau kau mai he fāmili ʻo e efiafi ko eni. Ko e meʻa, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi hena kau ngāue fakapuleʻanga. Kakai ʻoku māʻolunga he puleʻanga. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaaʻu atu ki he puleʻanga Tonga. Ke u fakafofongaʻi atu ʻa homau fāmili. Kole fakamolemole. Kapau naʻe ʻi ai ha toʻo fohe, fakahoko fatongia ʻa e sevāniti ko eni taʻefeʻunga, te u fakamoʻoni atu pē, ʻo siʻi ono lelei taha pē. Naʻe fai ʻaki ʻene ngāue, ʻene fua fatongia, ke fakaaʻu ʻaki ʻa ʻene ngāue fakasevāniti maʻa hono ʻOtua, maʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā e puleʻanga Tonga. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi. Moʻoni pē e folofola, ko e ʻaho e pekia, ko e ʻaho e tokoto ʻo ʻolunga ki heʻete fakaongosia. Ko e efiafi ni mau fakatahataha kelekele ʻo e fāmili. Ke talitali ʻa e tamai ko eni, ʻa e kui, ʻa e tokoua, ʻa e tuongaʻane. Kuo fakamoʻoni ki he tala ʻa e folofola ʻoku ʻi ai homau ʻaho ko e ʻaho fanauʻi. Pea ʻaho te mau mate ai. Pea hangē pē ko hoʻo fakahinohino ki hoʻo kau ākonga heʻenau fehuʻia, ʻe hoko fakakū mai ia. Pea ko e tali naʻa ke fai. Naʻa mo e ʻaho, mo e houa, mo e Tamai, ʻikai ʻilo ki ha taha. Ko e meʻa pē naʻa ke tuku mai, mou ʻā pē, leʻo, mo lotu, mo teuteu. Pea hoko mai pongipongi, hoʻatā pe efiafi, ka kuo pau pē ke hoko mai. ʻAho ni, mau fakamoʻoni atu ki he lau ʻa e pēteliake ko koe naʻa ke foaki mai. Siʻo tamaioʻeiki, ka ko e pani ʻa e ʻAfiona, ko e sevāniti ʻa e puleʻanga ʻo Tupou mo houʻeiki. Ko koe pē eni kuo ke toʻo atu. Ka mau fakafetaʻi pē ʻOtua ʻi he ngaahi lelei kotoa pē mo tāpuaki naʻa ke fakaʻinasi ʻaki ʻa ʻene moʻui, ke fakakakato ʻaki hono ngaahi fatongia kotoa pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho tali ko au atu ki hoʻo ʻAfio. Lotu ʻoku mau fai ʻoku ʻikai ko e fehuʻia ha meʻa ʻe taha. Fāmili, ʻoku mau fai he efiafi ni ko e fakafetaʻi pē ʻEiki. Mau tautapa pē ʻe ʻOtua ʻoku ke ʻafio ʻa, ʻoku meʻa heni ʻEiki Nōpele Vahaʻi. Neongo ko e kupu moʻui pē ia ʻo e fāmili. Ke fakalāngilangiʻi pē siʻo tamaioʻeiki, ʻa e ʻunga ʻa e houʻeiki, kau ngāue fakapuleʻanga, kau taki lotu, kau mai e siasi, mau heni pē ʻe ʻOtua ke fakafetaʻi. Kei māʻoniʻoni hoʻo pule. Pea ko e ʻaho pē eni ia naʻe teuteu ki ai ʻa hoʻo tamaioʻeiki. ʻO hangē ko e talaloto ʻoku fai, feinga e fānau. Ke toe fai pē ha feinga e kau toketā. Ke fakamahino pē hoʻo tamaioʻeiki. Kuo kakato ʻene fai fatongia. Ko e ʻaho ʻo e tali ko au ki he ui māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. Mau fakamālō ʻEiki hoʻo fakatūʻuta lelei mai siʻo tamaioʻeiki. Mau fai ʻa e fāmili ʻo e efiafi ko eni, ʻoku mau ʻaloʻalo he kelekele ni ke kau fakataha. Siʻi uitou kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fāmili hono kotoa pē, mau lotu ko e fakafetaʻi. ʻO tau lelei mai siʻene folau. ʻI he taimi tatau ʻoku mau lotu atu ʻapongipongi na, pea mo e fononga, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he lotu, mo e ngaahi fatongia kotoa pē ke fakakakato ki he ʻaho fakahekeheka ai ʻene folau ki hono ʻapi maʻu. ʻE ʻOtua, ko ʻemau lotu pē ke ke kau mai ʻo fakafaingamālie ʻa e meʻa hono kotoa pē. Kau mai ʻo toʻo ʻa e mamafa, fakamaʻamaʻa ʻa e kavenga, hono meʻa kotoa pē. Teke ʻa e fili ke mamaʻo. Fakamolemole ʻAlā, hāʻele mai ʻo tuku ke tau feʻao. He ko e feʻao pea mo hoʻo ʻAfio, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa e meʻa hono kotoa pē. Tāpuaki mai kakai kuo mau kau fakataha he efiafi ko eni, maheni, fāmili. ʻO fakafetaʻi pē ʻEiki. Mau kole pē hoʻo tokoni, pea mo hoʻo kau mai ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku toe. Ko e lotu ia mo e hū ʻoku mau fai ʻi ho huafa Sīsū, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu Fakamolemole ka tau hiva fakaʻosi pē muʻa he himi ko eni. Fakaʻosi ʻaki ʻetau fāmili ʻo e efiafi ni. 624 e himi, Siʻi kāinga ongosia he fononga ki langi. Fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, te mou mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Ongosia he fononga ki he langi, fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, ke mou mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e. Ke mou kīkītaki atu, ʻoua fiu he faingataʻa. Lau ʻa e tohi ʻo manatu ki he kau fononga muʻa. Naʻa nau maʻu e talaʻofa, naʻa nau ngāue pē ki ai, ʻo nau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Kīkītaki atu, ʻoua ʻe fiu he faingataʻa. Lau ʻa e tohi ʻo manatu ki he kau fononga muʻa, naʻa nau maʻu ʻa e talaʻofa, naʻa nau ngāue pē ki ai, ʻo nau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e. Tuku ke lau atu e fā ʻo e konga, tau toki hiva he veesi fakaʻosi. Manatuʻi ʻenau ngāue ʻo ka mou ka mafasia. Fei mo fakapuepue te mou maʻu homou tofiʻa. He ko e ʻEiki ʻoku taki, ʻo ne fanafana mai, ʻoku ofi fau ʻa langi mo e ʻapi ʻo e Tamai. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo fau. ʻAluʻalu pē ʻi mala, toki tau ki he monū. Taʻeʻaloʻaloa ai pē te mau lave pē ki ai, ke mau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. ʻEiki hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo fau. ʻAluʻalu pē ʻi mala, toki tau ki he monū. Taʻeʻaloʻaloa ai pē te mau lave pē ki ai, ke mau Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia kimautolu kotoa pē he efiafi ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻo e ʻapi ko Niutao. Tapu ki he Hau Toka ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, kae mo Fale Haʻa Moheofo. Tapu ki he Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā hono Kapineti. Tapu ki he ʻEiki Nōpele. Ko e ʻulumotuʻa ʻo ʻetau meʻa fakaʻeiki ʻaho ko eni. Tokoni ko Mapuakala mo haʻa matāpule. Mapuakala, ʻoku ou fakamolemole atu. Naʻa kuo ʻekeʻi ʻa e moa koko, hūfanga he fakatapu he kelekele ko eni. Ka ko e moa pē eni ʻaʻau. ʻOku ʻi heni ke fakaʻilonga pē e tuʻunga fale. Ka ko e fānau ia, ko e fānau ia ʻaʻau. Ko au ʻa e hōfanga hau. Ko koe Maʻukakala ʻa e foʻinga hau. ʻUhinga ia e meʻa vahaʻa heni. Ka ʻoku ou fakamālō atu, Maʻukakala. Tauhi ngahau fakaʻofoʻofa. He naʻa ke fanaʻi e foʻinga hau ʻo tau ki he langi taupotu. Pōlepole ai ʻa Vahaʻi. Pea pōlepole ai pea mo e kāinga kotoa. Ka ʻoku ou fakamālō atu Maʻukakala. Mālō e namoa naʻa ke fai. Pea vahaʻa heni fakaʻilonga e tuʻunga fale. Fakamālō atu Maʻukakala. ʻA e maʻu fānau tama fakaʻofoʻofa. Fakamālō atu ki he failotu he efiafi ni. Fakamālō atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku mahino e ʻulungaanga ʻo e pekia. ʻOku mou meʻa mai he ʻaho ni. ʻOku lele mai ʻo muimui mai he meʻa mai ʻa Vahaʻi. Ke teke ʻa langi ʻo e siana ʻa e tangata. Naʻe pōlepole ai ʻa Tonga. ʻOku tau fakafetaʻi he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, Maʻukakala, kuo toka hoʻo toʻa, ko e toʻa, ko e helo e kau helo, helo, helo. Ko hai te ne toe ʻeke? Fakamālō atu Maʻukakala. Tauhi fānau fakaʻofoʻofa. Tauhi fānau lelei. Ka tau haka he langi kuo tau, he pata ʻi lātuʻu he ʻaho ko eni. He tau tangata kuo mou fai. Fakamālō atu e failotu he ʻaho ko eni. Fakamālō atu ki he fahu. Vaelea Kutaka, Fonuatupou. fakamolemole pē. He mau ʻomai ʻo longoaʻa he tēpile ʻeiki ko eni. Ka mau ʻomai pē ke fakalāngilangiʻi ʻa e fānau tama ni. Fakamālō atu, fai ʻa e ʻofa kotoa pē. Kole atu, fai moʻunga fakahohaʻa ia, mau kakala. Ka lotu, ka mo e kāingalotu kotoa pē, ko mou meʻa mai. ʻOku ou masiva fakahohaʻa. Ko e tuli taupaua. Ka mo e kakala. ʻOku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. ʻA ko e fatufatu fala naʻe fai pea lalava. ʻE maʻu kakala he ʻaho ni, tau hakahaka ai he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō ai. Fakamālō atu, fai lotu e fefine. Fakamālō atu, Tōpele Vahaʻa. Tau toe heni pē ʻapongipongi. Tau fakafeʻao ai pē. Tau mahino atu ʻapongipongi tau. Tau haʻu ʻetau tuʻutuʻuni ki he kahaʻu. Leva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō. Ko eni lava ia ʻa e ouau lotu fakafetaʻi ʻa e efiafi ni. Fakakakato atu ʻa e ouau lotu ʻe Faifekau Neti Tuʻiʻonetoa, pea ko e fakamālō ē kuo fai ʻe Vahaʻi Fefeka. Pea mo e tala ki he fāmili. Toe hoko atu pē ʻa e ngaahi ouau lotu ʻapongipongi, hangē ko e meʻa naʻa ku faʻa lave ki ai. Ko e taimi 4 ʻapongipongi ko e siasi, pea toki tuʻu holoaki ai e ngaahi failotu ʻi he tuʻa ko ia. ʻE toki fakahoko ai mo e fakapapauʻi mai ai ʻe Vahaʻi Fefeka ʻapongipongi ki he toenga e fāmili pea mo e siasi, ʻa e toenga e polokalama ʻo e teuteu e fakamāvae pea mo Pōhiva Tuʻiʻonetoa ki he Tūsite. Ka ko e polokalama ʻoku maʻu he taimi ni, ko ʻapongipongi, ko e Mōnite, ko e Ko ʻetau tala ē kuo fai ʻe Vahaʻi Fefeka. Fakamolemole atu pē ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻatokoni pē teuteu he fānau. Ke maʻu, toʻotoʻo atu. ʻE toe fai pē ʻa e failotu ʻapongipongi, ko e kamata ia e failotu ʻo e siasi, pea hangē ko e meʻa kuo fakamahino. Toki fakakakato atu ai hotau tuʻutuʻuni, ko e toki tau mai eni e kau folau, mo tau hala fononga ki he kahaʻu. Mālō. Pea ko e lava ia ʻa e ouau ʻo e efiafi ni, pea mo e fakamāʻopoʻopo kuo ʻoatu ʻe he faifekau, ʻe Neti Tuʻiʻonetoa, ʻapongipongi toki tuku atu kakato ai ʻa e tukutala ki he toenga e ngaahi polokalama pea mo e ouau fakamāvae ʻo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Palēmia mālōlō Toketā, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Ko ia ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakamālō atu kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai ki he live stream ʻa e Broadcom 87.5 mei he ʻapi ko Niutao. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.